Сарӑ хӗвелӗн шевлипе ир-ирех вӑранатӑм-ши? Ҫӗнӗ кун урамӗпе савӑнса эп чупрӑм-ши? Савнӑ ял ытамӗнче нумайччен вылярӑм-ши? Шухачалӑх алсулса иртнине туймарӑм-ши? Ачалӑхӑм, эс ӑҫта-ши ҫӳрен? Чи телейлӗ кунсене халь кама-ши парнелен? Тӳпери саркайӑк пек ҫӳлелле ҫӗкленетӗм-ши? Шурӑ чечеклӗ садсенче килленсе пӗҫрӗм-ши? Каҫ пулсассӑн вӑйӑра кӑмӑлтан юрларӑм-ши? Кӗмӗл уйӑх ҫутипе эп сана ӑсатрӑм-ши? Яш ӗмӗрӗм, эс ӑҫта-ши ҫӳрен? Чи телейлӗ кунсене халь кама-ши парнелен? Ӑҫталла-ши, ӑҫталла пӗлӗтсем шӑватӑр-ши? Ах, мӗне ма-ши, ах, мӗне ма куҫӑмран ҫухалатӑр-ши? Пурпӗрех сана хавату, ырӑ ҫутӑ татату, пит илемлӗ сан яту, ман телейӗм юрату. Юратӑвӑм, эс ҫумрах-ҫке ҫӳрен, чи телейлӗ кунсене пӗр мана эс парнеле. Юратӑвӑм, эс ҫумрах-ҫке ҫӳрен, чи телейлӗ кунсене пӗр мана эс парнеле. Хисепӗмпе чысӑм ҫитер ырӑ ҫыннӑмӑрсем, хаклӑ хӑнасем. Паянхи кун уйрӑмах манӑн кӑмӑл ырӑ, савӑк. Икӗ пиллӗк илетӗп. Анчах та чун вунсаккӑрти пек юрлать, чӗре вӑтӑрти пек тапать. Ахальтен мар ку. Эсир хавхалантарса тӑнипе, ырӑ ҫыннӑмӑрсем, ҫемьере килӗшӳ пулнипе эпӗ ҫунатлӑ. Паянхи юрӑсем сире те мӑшӑр ҫунат кӳччӗр. Ҫӑлтӑрсем вӑя тухса Сывалӑн ҫӗр ҫине алӑса Канатӑкран эп шӑхӑрса Вӑй картине эс тухса Ырсунар-и пӗр-пӗрне, йӑлкулар-и пӗр-пӗрне Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан Ырсунар-и пӗр-пӗрне, йӑлкулар-и пӗр-пӗрне. Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан. Варкӑр ҫил ҫӳҫе уҫать, халӑхран пӑшӑлтатать. Ан вӗҫер селине тет, Турӑ пӳрне сан ҫакӑ тет. Юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать. Санпа юнашар чухне, куҫран куҫ пӑхнӑ чухне. Юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать. Санпа юнашар чухне, куҫран куҫ пӑхнӑ чухне. Ӗнтӗ шурӑм пуҫ килет, ҫут уйӑх та пытанать. Вӑхӑт иртни сисӗнмест, уйрӑласса туянмасть. Пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса. Пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса. Пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса. Тавах, тавах, тӑванмӑрсем. Саша, Ман сана мӑшӑр Валентина. Тархасшӑн, тархасшӑн. Ҫапла пӗтӗм чечексем унта каяҫҫӗ паянхи кун. Ҫапла, ҫапла юрламалла пална. Ман мӑшӑрӑн та ахальтен мар сасси илемлӗ, пуян чун-чӗреллӗ пулнӑран суйласа илнӗ эп ӑна. Валентина Васильева. Саша, эп сана ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Эп сана пурнӑҫра пӗтӗм ыррине кӑна сунатӑп. Тавах, тавах, мӑшӑрӑм. Вот ҫапла 33 ҫул пурӑнатпӑр эпир мӑшӑрпа. Икӗ хӗр ӳстертӗмӗр, тӑватӑ мӑнук ҫитӗнет. Ӗмӗр пӗрре килнине ларса кӑштах шутласа ҫывӑх ҫыннӑн чӗрине ыраттармалла нихӑҫан. Ҫывӑх ҫыннӑн чӗрине ыраттармалла нихӑҫан. Вӗлтӗр, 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 тетчӗр пурҫӑн тутӑр ҫӳҫисем, йӑлтӑр, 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 татчӑр тусӑм санӑн куҫусем. Вӗлтӗр, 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 тетчӗр пурҫӑн тутӑр ҫӳҫисем, йӑлтӑр, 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 татчӑр тусӑм санӑн куҫусем. Ӑнланатпӑр пурнӑҫра пӗрпе килмест куресем. Калас килет ман сана, ялан ӑшӑ сӑмахсем. Калас килет ман сана, ялан ӑшӑ сӑмахсем. Вӗлтӗр, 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 тетчӗр пурҫӑн тутӑр ҫӳҫисем. Йӑлтӑр, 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 татчӑр тусӑм санӑн куҫусем. Вӗлтӗр, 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 тетчӗр пурҫӑн ҫӳҫисем, йӑлтӑр-йӑлтӑр йӑлтӑртатчӗ тусӑм санӑн куҫусем. Уйӑх тухсан каҫхине ҫӗнелеҫҫӗ туйӑмсем, юратсассӑн пӗр-пӗрне ҫитӗҫ кӗтнӗ ӗмӗтсем. Юратсассӑн пӗр-пӗрне ҫитӗҫ кӗтнӗ ӗмӗтсем. Вӗлтӗр, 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 тетчӗр пурҫӑн тутӑр ҫӳҫисем, йӑлтӑр, йӑлтӑр, йӑлтӑртатчӗ тусӑм санӑн куҫусем. Вӗлтӗр, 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 тетчӗр пурҫӑн тутӑр ҫӳҫисем, йӑлтӑр, йӑлтӑр, йӑлтӑртатчӗ тусӑм санӑн куҫусем. Вӗлтӗр, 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 тетчӗр пурҫӑн тутӑр ҫӳҫисем, йӑлтӑр, йӑлтӑр, йӑлтӑртатчӗ тусӑм санӑн куҫусем. Вӗлтӗр, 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 тетчӗр пурҫӑн тутӑр ҫӳҫисем, йӑлтӑр, йӑлтӑр, йӑлтӑртатчӗ тусӑм санӑн куҫусем. Йӑлтӑр, йӑлтӑр, йӑлтӑртатчӑр тусӑм санӑн куҫусем, куҫусем. Тавах, тавах. Ырӑ ҫыннӑмӑрсем чӑннипех те чун савӑнать. Эсир паян ҫакӑнта килсе чыс тунӑшӑн мӗн чухлӗ халӑх килнӗ кунта ҫуллахи каҫ ӗҫсене пӑрахса тӗрӗсех-и? Ева, ман йӑмӑкӑм Ева хӑпарчӗ сцена ҫине. Саша, пиччем, сана ҫуралнӑ кунпа, юбилейпа, 2,5 илнӗ ятпа чи лайӑх паллӑсемпе саламлатпӑр. Санпа эпир мухтанатпӑр, санпа мӑнаҫланатпӑр. Чӑнах та эпӗ савӑнатӑп ман ҫакӑн пек пичче пулнишӗн. Мӗн сунасшӑн сана ӗнтӗ? Ӗҫре, паллах, ӑнӑҫусем, ҫитӗнӳ, ҫемьере килӗшӳ, чӗрере вара сан яланах юрату пултӑр тесе калатӑп. Пирӗн тӑванлӑх ҫиппи нихӑҫан та ан татӑлтӑрччӗ. Савӑннӑ чухне те, кӑшт хурланнӑ чухне те пирӗн яланах пӗр-пӗрне пулӑшса пырасчӗ. Тепӗр хутчен сана саламлатӑп. Хаклӑ хӑнасене сцена ҫине чӗнетпӗр, хамӑр районтан ҫитнӗ ҫынсене. Сӗнтӗрвӑрри районӗн пуҫлӑхӗ Николай Николаев пур пуль тесе шутлатпӑр. Кӗтетпӗр. Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников, Сӗнтӗр ен ентешлӗх ертӳҫи Андрей Кузнецов тата культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Оринов пурне те сцена ҫине чӗнетпӗр. Уважаемый Александр Михайлович, дорогие друзья, нам, представителям Мариинско-Посадского района, землякам Александра Михайловича Юбиляра, нынешнего, вдвойне приятно находиться здесь, в этом прекрасном зале, потому что нам есть Мариинско-Посадским твоим землякам чем гордиться, потому что мы земляки дважды героя Советского Союза летчика-космонавта номер 3 СССР Андрея Григорьевича Николаева, земляки олимпийской чемпионки Елены Николаевны Николаевой. И мы, Саша, гордимся вами за ваш талант, за вашу искрометную улыбку, за ваши песни, которые вселяют надежду, веру, любовь. И, конечно же, мы очень хотим, чтобы в ваших руках всегда играли ваши любимые инструменты гармонь, баян, гитара, и чтобы всегда у вас появлялись новые песни. Конечно, поздравляю с юбилеем и желаю новых открытий, достижений. Здоровья, счастья, любви. Спасибо вам за все. Хисеплӗ куракансем, халь иртнӗ кунсенчех Саша теме те юратчӗ пуль. Паян уже 2-5 килнӗ хыҫҫӑн Александр Михайлович. Ҫавӑнпа та юлташсем эп ҫавӑн пек шутлатӑп, ҫакӑн пек шухӑшсем ҫуралчӗҫ ман пуҫра ҫак ҫакӑнта ларнӑ чухне. Вырӑссен пур Геннадий Заволокин, пирӗн чӑвашсен пур Александр Васильев. Пирӗн районта яланах концертсем иртнӗ чухне халӑх ыйтать, Александр Васильев пулать-и ҫав концертра тет. Вара ун пек чухне эпир пӗлтеретпӗр те Александр Васильев килет тесе каларӗ тесессӗн, вара пурте питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех нихҫан та манса ан кайӑр, сире эсир ҫуралнӑ районта яланах питӗ кӗтеҫҫӗ. Концертсенче, пухусенче яланах эсир пырсассӑн пирӗн ҫав мероприятисем питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулса иртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне манӑн сире районный администрацинчен хамран ҫакӑн пек ҫыру парас килет. Уважаемый Александр Михайлович, выражаю вам искреннюю признательность. Благодаря таким людям, как вы, сохраняются и развиваются корни народной культуры. Вы создаете людям праздник, а это так важно – нести добро, улыбку, любовь, настроение. Желаем оптимизма, новых возможностей, самых невероятных творческих идей, духовного подъема, радости в душе и счастья. Желаю вам доброго здоровья, благополучия и успехов во всех делах, начинаниях. Глава администрации Мясников. Ыркаҫ пултӑр, тӑванӑмӑрсем, ыркаҫ пултӑр, Александр Михайлович. Чӑваш культуринче кашни ҫын валли вырӑн ҫитет. Чавсапа ӗҫлемелле мар. Вот уйрӑмах эпӗ уй-хирти чечексене юрататӑп. Уй-хире тухсассӑн мӗн тӗрлӗ чечек кӑна ҫук-ха. Мӗн чухлӗ вӗсем ытларах, ҫавӑн чухлӗ илемлӗрех. Вот эсӗ, Александр Михайлович, хӑвӑн пултарулӑхупа хӑвӑн вырӑнна тупнӑ эсӗ, хӑвӑн сассу сан, хӑвӑн чун илемӗ сан. Эсӗ хӑв юррусемпе хӑвӑн кӑмӑлупа ҫавӑн пек тыткӑнлама пултаракан артист эсӗ. Ну, ахальтен мар сана Чӑваш правительстви, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят парса чыс турӗ. Ну, ман алӑра кунта салам сӑмахӗ. Ку вӑл министр ӗҫӗсене туса пыракан Константин Геннадьевич Яковлев ячӗпе ӗнтӗ. Пӗрремӗш пӗр предложенине кӑна вуласа паратӑп ӗнтӗ. Чӑваш Республикин культура национальноҫ ӗҫченӗсен тата архив ӗҫӗн министерствин тата хам ятран, тесе ҫырать Константин Геннадьевич, сире сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗре хавалӗпе ӑшшӑн саламлатӑп. Кунта мӗн тери ырӑ сӑмахсем кӑна килте ҫитсессӗн вулӑн. Чун-чӗререн сана саламлатӑп, пысӑк ҫитӗнӳсем сунатӑп, малашне те ҫавӑн пекех маттур пул. Хаклӑран та хаклӑ ентешӗм Александр Васильев чӑннипех те Ентешлӗх эсӗ пурришӗн савӑнать. Чӑнах та ентешлӗх йӗркеленсе кайнӑранпах вӑл ҫакӑнта пирӗнпе пӗрле вӑй хурать. Юрӑ, ташӑ енӗпе те, укҫа-тенкӗ енӗпе те пулӑшса пырать. Ҫавӑнпа та эпир санпа мӑнаҫланатпӑр, эпир санпа мухтанатпӑр, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан, чӗререн саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинчи Сӗнтӗрвӑрри районӗн Сӗнтӗр ен ентешлӗхӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗн Сӗнтӗр ен ентешлӗх чысне сумне, пурнӑҫне илемлетес, пуянлатас енӗпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн тата 55 ҫул тултарнӑ ятпа Александр Михайлович Васильева Хисеп хучӗпе чысланӑ тархасшӑн. Владимир Томарсем, манпа юнашар вара Владимир Альбертович Орлов, пирӗн Уркас Кушкӑ ял администрацийӗн пуҫлӑхӗ тархасшӑн ӑна сӑмах. Тавтапуҫ. Хаклӑ туссем, тӑвансем, хисеплӗ Александр Михайлович. Эпир Урхас Кушкӑ тӑрӑхӗнчен хӗрӳллӗ салам илсе килтӗмӗр. Ҫавӑнпа пӗрлех сире, хисеплӗ Александр Михайлович, чун-чӗререн. ҫуралнӑ кун ячӗпе, юбилей ячӗпе саламлатпӑр, сывлӑх сире сунатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Малалла та эсир пире ҫӗнӗ юрӑсемпе, ҫӗнӗ кӗвӗсемпе савӑнтарасса шанатпӑр, ҫавна сире сунатпӑр та. Ҫавӑн пекех эпӗ сире тав ҫырӑвӗпе чысласшӑн ӗнтӗ. Уважаемый Александр Михайлович, администрация Первочурашевского сельского поселения выражает огромную благодарность за активное участие в общественной жизни сельского поселения, искренне желает вам здоровья, добра и творческих успехов. Тавтапуҫ. Тавах. Пурне те чӑннипех те ҫав тери хӗпӗртетӗп, ҫав тери савӑнатӑп. Ҫакӑн пек мана чысланӑшӑн. Кунта вара ман Полина Григорьевна мана пӗрремӗш утӑм тума пулӑшаканӗ юрӑсем вӗрентекенӗ. Вӑл тӑрӑшнипе ӗнтӗ эпӗ юрлама та пуҫланӑ. Тавах, Полина Григорьевна. Хаклӑ куракансем, тӑвансем, ача чухне Саша тенӗ. Юрласси вӑл ачаран пуҫланать, шкултан пуҫланать. Шкулта чухнех Саша ҫав тери талантлӑ пулнӑ, юрлама юратнӑ. Эп ӑна ҫаплах юрлаттараттӑмччӗ. Концертсенче юрланӑ вӑл, тӗрлӗ мероприятисенче юрланӑ. Яланах нихҫан та, мӗнле каламалла, отказ паман. Яланах юрлама юратнӑ. Ҫавӑнпа та малашне те ҫакӑн пекех юрласа халӑха савӑнтармалла пултӑр. Чыс пултӑр сире. Халӑх Алина Григорьевна. А кунта пирӗн класс руководителӗ Валентина Алексеевна Маркелова тӑрӑшнӑ. Хаклӑ куракансем, Сашӑна эпир икӗ пиллӗк кӑна лартман. Эпир чи нумай пиллӗк лартаканнисем пулнӑ. Унӑн тата тӑватӑ пиллӗк юнашар пуличчен ӗҫлемелле пултӑр. Мухтанатпӑр Сашӑпа. Пирӗн ҫӑлтӑр тӳпере тесе калатпӑр ҫӑлтӑр ӳкнӗ чуне. Анчах та манӑн ҫӑлтӑр ҫӗр ҫинче. Вӑл пирӗн Саша Александр Михайлович. Спасибо сире. Тавах, Валентина Алексеевна. Тавах, тавах пурсӑра та. Урхас Кушкӑри пултарулӑх ушкӑнӗ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ентешӗмсем.